I be a je la. Nte taata n na Ciduwe Kamanariŋ, a maŋ mee baake. I ye a loŋ komi nte be ɲiŋ citadinansa kuwo ɲiŋ meŋ kono la. I ye n ɲininkaa n na Ciduwe la, i ko n ɲanta sanji 5 story ko naatindi la. N na brother, 9 years, 9 years, continuously, non-stop, I am working in Italy. I tuloo be a la. Biriŋ n taata n na a fota ŋa a yitandi polisoo la, polisoo ye n juubee, a ko n ɲe, Silla, a ko n ɲe, tu sei perfetto. I tuloo be a la. A ko n ɲe ko anche se tu non hai lavoro, hai il diritto di avere qualcosa dall'Italia perché hai pagato troppo tasse. Ok. Esatto, sì. Ciduwe ɲiŋ, n na brother, Ciduwe, ate mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko komeŋ ko saŋolu kono la biriŋ ite ye kayitoo soto, ite dunta sistemoo kono la, saŋolu kono la i ka dookuwo meŋ ke, wo dookuwo bee la story ka tara wo Ciduwe le kono. I ye a ke Sicuritalia, i ye a ke Esselunga, i ye a ke Coop, i ye a ke, komi i ye a ke compagnie melu kono, aniŋ i ye a ke coopérative melu kono la. Wolu le la story ka tara jee saŋolu kono la, i ye dookuwo meŋ bee ke Italy kono la. Biriŋ ite dunta Italy, i ye dookuwo daamuta fo ka naa bula m be bii meŋ to, hani wo keta sanji 20 ne ti, i la Ciduwe ka wo bee yitandi le. I la dookuu dulaa, i la comportementolu keta muŋ ne ti, Ciduwe ka a bee yitandi le. Exactly. Yeah. Whether you are a good worker or you are not good worker, Ciduwe ka a yitandi le. I la dookuu dulaa, niŋ i nene bayita dookuwo la le, i nene ye bayi dookuwo la le. Komi licensiyaa to, i nene ye fire le, Ciduwe ka wo bee yitandi le. Yeah, niŋ i nene keta disoccupation, mansa ye sanji kari jaŋ le disoccupationoo dii i la. Walla i ye sanji kiliŋ disoccupationoo taa le baŋ? Walla i maŋ kari kiliŋ disoccupationoo taa. Walla i ye sanji kiliŋ taa. Wo, Ciduwe ka a bee fintindi le. Yeah. So this is Ciduwe. Wo le ye a tinna it is important, komi Global a be daameŋ fo kaŋ jaŋ teŋ, a ɲanta loo la ɲiŋ point fuloo kaŋ baake le. Lettera di richiamo aniŋ Ciduwe. Lettera di richiamo, niŋ wo futata i ma, a loŋ ko i la dookuwo 80% a be riski kono la. 80% i la dookuwo be riski kono la. Lettera di contestazione, komi a ka ɲiŋ meŋ fo, contestation letter, niŋ wo futata i ma, i la dookuwo be riski kono la 60%. Because dookuu dulaa lafita a loŋ na le, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ ke. Yeah, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ ke, muŋ ne ye a tinna a hapunta, because wo dookuu dulaa ye a loŋ ite be itelu bulu. I kana soŋ wo la. Because a be i la dookuu reputationoo ɲiŋ ne tiɲaa la, a be a tiɲaa la le. A be i la dookuwo ɲiŋ na reputationoo ɲiŋ ne tiɲaa la. Tumoo meŋ na ite i la boss ye i bayi, a ye wo leetaroo dii i la, a ye i bayi. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu, niŋ i taata i la Ciduwe story koo taa doroŋ, i be a tara la jee to le. Anduŋ, saayiŋ i buka lafi ka moo taa dookuwo la, damantaŋ i maŋ i la Ciduwe story koo samba i ye a dii dookuulaa ɲiŋ na, because a lafita a loŋ na le ko, ite la previous dookuwo ɲiŋ, i la behavior mu muŋ ne ti. I ka muŋ ne ke wo dookuwo to, i ye muŋ ne ke jee to, muŋ ne mu ite la behavior. They want to know that. Fo duŋ boss ɲiŋ ye i dismiss le baŋ, fo a maŋ i dismiss le. This is why he want to have that Ciduwe story koo. A ka a fo i ko taa i taa Ciduwe story koo kamma naŋ. This is important. But niŋ a tara ite moo le ti meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo la, i la boss, a ye lettera richiamo dii i la le, wo le keta warning letter ti, a ye wo dii i la, a naata i bayi dookuwo, then therefore, wo Centro l'Impiego, wo be reflect la i la record kono jee to le. This is important. A be reflect la i la record kono jee to le. This is important, my brothers. Moo, i kana tara dookuwo la, a loŋ ko i be dookuwo meŋ na, perhaps wo mu temporal dookuwo le ti. Bari kuu kana ke naŋ, i kana kuu ke wo dulaa to. At the end of the day, a ye i la tomorrow block. A ye i la saama future ɲiŋ block. I la saama i be dookuwolu mennu soto la, a ye wolu block. Anduŋ n ka ɲiŋ leetaroo meŋ fo, tubaaboolu, they don't joke with this. They don't joke with these letters. Letter fula, they don't joke with this. Dispute letter, they don't joke with dispute letter and, you know, warning letter. Warning letter faŋo fisaata domaŋ ne. But when they send you a dispute letter, my brother, you need to be very careful i la dookuu la. Niŋ wo te, i be i bayi la dookuwo la le. Niŋ i maŋ i dookuwo la ko mansakundaa be a loŋ na le ko ite maŋ serious. Ite faŋo la behavior wo le ye i bayi dookuwo la. A be reflect la ɲiŋ officeolu to le. Hani a tara i lafita i la permission di sojournoo la fare na, perhaps there is possibility ko niŋ i maŋ contractoo soto, i be a fo la i ko taa i taa Centro l'Impiego, i ye taa i la Ciduwe story koo kamma naŋ, nte faŋo maŋ i taa fo la. So niŋ i taata Ciduwe story koo kamma naŋ, i ye wo dispute letter meŋ dii i la, fo i ye i bayi dookuwo, wo be tara reflect la wo letter wo kono jee to le. Centro l'Impiego. Moo wo moo ye contractoo start, i ye contract, kabiriŋ i dunta jaŋ to, i ye contract wo contract sign, a kuntuta baŋ, i faŋo ye a kuntu baŋ, i la boss le ye a kuntu baŋ, i ye i bayi baŋ, every record will be there. Niŋ i taata central niŋ Peko, i ye i ɲininkaa ɲiŋ kayitoo la, i ko i ko